swar, fek anim enn konferans de pres, enn bann item seki mo'nn anonse pou kandida lor prosenn eleksion lezislativ. Kouma sa desizion la, kouma mo pran sa desizion de vinn kandida? Kan mo marse dan lari, parski mo marse, mo kondwir, mo vwayaz par bis, me bien souvan mo pe marse. Mo rankont boukou de personn. E bien souvan, sertenn personn poz mwa de kestion. Lapremier kestion, "Misie François, ki laz ou ena?" Ler mo dir zot mo laz, zot dir, "Ah, Bondie beni ou, gard ou an bonn sante." Deziem kestion, "Be ou pou poz ou kandidatir la?" Avan mem mo reponn, zot dir, "Ou bizin poz kandidatir, parski ena tro boukou linzistis." Be, vwala enn de rezon pou lakel mo finn deside pou deklare ofisielman ki mo pou kandida o prosenn eleksion. Dan ki sirkonskripsion? Ladernie fwa ou ti dan nimero 20, si mo rapel bien. Premie fwa mo'nn eli, lapremier fwa mo'nn nome premie best loser a Moris, se an 1967, a Beau Bassin Petite Rivière. Deziem fwa mo'nn eli, an 1976, Beau Bassin Petite Rivière. Apre sa, mo'nn koze, preske indepandan, Mouvman Otantik Morisien, me mo pa finn eli. Mo'nn poz Beau Bassin Petite Rivière, e mo'nn poz Roche Bois parfwa, e mo'nn poz inpe partou. Me set fwa si la, ou swazir dan ki sirkonskripsion? Non, non. Me mwa, seki mwa, ki fer mwa, kouma mo'nn touzour dir, mo politik inn enn aksidan dan mo lavi. Si pa ti ena sa gouvernman ti, dalor pa ti pran nou lakaz avek, d'une façon inhumaine, mo pa ti pou poz kandida. Mo pa ti pou vinn konseye minisipal an 64, depite an 67, minis an 76. Me, kouma touzour mo dir, mo pa regrete mo'nn fer politik. Poukwa? Parski sa inn donn mwa lokazion pou mo rann servis dimoun. Par exanp, mo'nn kre sindika di por, enn de pli gran sindika ki ena, e mo'nn donn zot zot dignite. Mo'nn ouver enn kolez dan Beau Bassin, sa kan mo ti depite, e mo'nn fer gagn enn terin a Chebel avek misie Randaben pou enn lie de kremasion. E donk, dapre lasanson Edith Piaf, ma chanson préférée, je dis non, je ne regrette rien. Mo pa regrete mo'nn fer politik. E se pou set rezon ki set fwa si, enn gran linzistis inn komet anver mwa. Gouvernman refiz donn mwa mo pansion vieyes. Zot pretann ki mo pa res Moris, alor ki mo res Moris. Zot koup mo CEB, CWA, e Telecom, tou le mwa. E zot koup mem pou televizion, 150 roupi tou le mwa. Me zot dir mwa mo pa res Moris. Pandan 2 zan edmi, zot pa'nn donn mwa pansion. Donk, mo'nn deside pou menn enn kanpagn. Donk, vwala enn de rezon ki mo pou dir mo pe fer politik ankor. Ena enn seri de regroupman o sein de parti emerzan, bann peti parti, kouma nou apel zot an Moris. Ou pe rezwenn inpe sa bann mouvman la, oubien ou pe al tousel? Mo pe swiv zot, mo respekte zot, me mo pa ankor pran okenn desizion. Ma desizion ki mo'nn pran pou kontigne mo konba kont lezinzistis. Par exanp, lezinzistis, ou pa kapav demann bann prostitie, bann ki finn fer enn erer, enn sertifika de moralite. Ou pa kapav dir nou kontigne pey 150 roupi pou enn televizion ki nou pa. Nou pa kapav les enn premie minis, pardon, insilte enn mazistra, enn senior magistrate, e atak le DPP, e li dir ki li pena konfians, li pena enn sou konfians, alor ki sa mazistra la inn rann enn pake zizman, ki li finn kondann dimoun oubien li finn liber dimoun. Donk, tou sa bann linzistis ki mo pou konbat, e mo vle konbat. Mo vle ki, zisteman, bann zenn ki napa travay, par exanp, bann zanfan Roche Bois, ki merit enn travay, zot gagn enn travay dan gouvernman. Nou osi, okour de set konferans de pres, fer ouver mansonz e ipokrizi di Premie Minis e enn minis osi. Wi, parski Premie Minis deklare, e minis de la Sekirite Sosial, ki zot pou okip bann gran dimoun. Vedir zot pou pran kont bann dimoun aze. Zot ena a ker lezintere. Me mwa, mo enn dimoun aze. Mwa, zot tou kone ki mo pa'nn kapav vinn Moris parski pena avion. Air Mauritius, mo ena biye vini, li pa'nn kapav amenn mwa. E sak mwa, mo'nn anvway enn sertifika de vi E la, Premie Minis la refiz mwa pansion. Donk, se enn mansonz, se enn ipokrizi ki zot pe fer vizavi de zot. Donk, nou koz osi inpe depi kelke tan dan laktialite, me se pa nouvo, hein. Se le BRA ki dat de 1999, donk ena 22 an, 23 an. Le BRA. BRA. Le BRA. Donk, ah, wi, wi, wi. Sa, se, wi, wi. Mo pou fer sa enn kanpagn inportan parski mo sipoze mem parmi le zidisier, parmi les membres de la profession légale, ena enn pake ki pa dakor ar sa. Par exanp, nou pa kapav enn lalwa de 1999, enn mazistra gagn drwa li inpoz ninport kel kondision ki li le. Bizin revwar. E rimann, ou dimann enn dimoun kosion, ou pa ankor mem kone si li koupab, si li inosan, li bizin al fer enn kosion. E sa larzan la, ki li 500, ki li, mwa, mo ti pey 5000, 2000, 7000, ena dimoun ki bizin pey 50 000, ena dimoun ki pe bizin pey 2 milion, me sa 2 milion la, li pa pou gagn li mintnan, li. Fale zafer fini. Donk, gouvernman pe kokin larzan dimoun. Si li plas sa 2 milion la dan enn labank, depo fix, li gagn enn bel profi. E fale dimoun la, kan sa ka la fini, lerla, sipa li, inn kondann li ou pa, lerla ki li gagn so larzan. Donk, bizin revwar sa, zot. Li pa normal. Sa zafer kosion la pa normal ditou. Lapolis ena tro boukou drwa. Li ena tro boukou lotorite ki li kapav anferm ninport kisannla ninport kan. Samem zot pa interese pou fer zafer la pli vit. Si pena ase ziz, bizin nom ziz, pena ase mazistra, nome. Parski zafer bizin, parski mo'nn dir taler la, justice delayed is justice denied. Enn de bann konba, se lindipa. Donk, nou pe demann, nou fer enn demann a lakominote katolik, nou ankor demann legliz osi, fer ki lindipa li enn zour ferye. Ebien, ser ami, pandan dezane, mo'nn amenn enn kanpagn pou ki lindi Pak konze piblik. Parski nou bann kamarad mizilman, kan zot fer fet Ramadan, zot gagne, Kavadi, nou bann frer Tamoul gagne, Telegou gagne, Sinwa gagne, tou gagne. Nou pa kapav, nou, une des plus grandes fêtes. Dayer, poukwa mo pe pran set desizion la, set fwa si koumsa, mo fer apel a tou lezintelektiel kreol, kretien, katolik, e sirtou le katolik, parski zot krwar dan la pasion, lamor e la rezireksion di Kris, e dan 114 pei gagn lindi Pak konze piblik, le pap Franswa limem, Archbishop Canterbury, e tou le pret, tou, tou. E mwa, la, set fwa si, mo fer apel, poukwa? Parski Per Pachal dakor, Per Durand dakor, le Per Serveau ki mo'nn rankontre de fwa dakor, Monseigneur Ernest de fwa, li dakor pou sanze, e nou pa pe demann, kouma ki dire, enn konze adisionel, nou. Tir Latousin, met lindi Pak. E mem Kardinal Margéot, li deklare piblikman dan Le Mauricien ki sak ane, pou de zokazion ki enn pret al a Agalega, se pou selebre le de fet kretienn ki figir dan le kalandriye kretien, setadir Lanwel e Lapak. Donk, set fwa si, mo fer enn apel a tou lezintelektiel, parski lakominote kreol, ou ena mazistra, avoka, ziz, profeser, de zournalis sevrone e tou, me poukwa zot pa elev zot lavwa e zot dir bizin la, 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 la? E pa dir nou tro tar, parski si gouvernman anvi donn enn konze, lapli tom for, li donn enn konze. Si divan soufle tro for, li donn enn konze. Donk, nou pa kapav la, nou pa kapav la, nou ki nou merite, kan tout lezot kominote krwar dedan, pou zot fet prinsipal zot gagne, ki fer nou 40 zour, 45 zour de karem. Donk, li pa normal, li pa zis. Dan 114 pei, le kretien pou selebre la. Me ki fer lindi Pak? Donk, mo met sa, mo fer enn apel a tou lezintelektiel, sirtou la diaspora kreol e intelektiel, e ki zot fer le neseser fer pou ki la, le 15, e nou ena letan, 15 avril, li enn konze piblik e alaplas de la Tousin. Nou pa demann plis ki nou. Selman, swiv bann travo parlimanter, le parlman, le 28, sa zistwar plezant foto la, mo ena inpe labitid, me mo trouve ki enn artis inn perdi enn kontra akoz inn brandir enn foto enn personn ki dan laktialite, ki'nn arete pou bann ka de, dan bann case. Ki ou reaksion sa, antan ki ansien parlimanter? Brandir bann foto, enn Premie Minis inn pran e brandir lafoto a enn sertin de Bruno Laurette avek le lider di Parti Travayis. La, ena enn foto ankor, ena enn lot foto, enn zenn artis dan nimero 14, e sa tifi la, leswar mem, gagn enn kout telefonn, li ti bizin pas dan enn sware, cancel sware la, parski li ti bizin avek Franklin. Mwa, personelman, si demann mwa enn lopinion personel, mo pa'nn swiv sa tro. Mo pa tro okouran. Me pou enn opinion personel, mwa, mo ti a dir, si ti kapav evite enn foto enn dimoun ki li pa kapav reponn, li pa kapav reazir, e petet sa anbaras. Mwa, personelman, ki li lopozision, ki li gouvernman, si ti kapav evit sa, ti pou mie. Parski get seki Premie Minis inn fer. Li, piblikman, dan enn fet reliziez, li atak enn mazistra ki pa kapav reponn. Li pa bon, li vilin. Parski dimoun ki so foto pe paret dan, li pa kapav reazir, li pa kone, e kitfwa li pa kone mem kouma mo dir. Donk, mwa, personelman, mwa, mo ti a dir, si kapav evite, personn pa bizin brandir foto lezot. Ah, si pou enn rezon ou pou enn lot, enn personn inn ena enn problem spesial e ki bizin tir enn foto, avek so permision, enn depite ou enn, je sais pas kwa, fer li, sa se ot soz.